頭，不然咪都掉啊啦！唔係只日頭都得多，我哋會試下嗰日。My blanket. I want to try a new method. These controls are next level. More getting sick. I'm writing a new song. What rhymes with pink? Me? The kitchen sink. Ha-ha! Yay! What's your favorite ice cream flavor? I like salty caramel. Did you know that it was invented by accident? Wanna play spray paint? I wonder if anyone wants to play soccer. Have you seen my housetop? You like it? I like it. Cool. This is my favorite spot. For me, it's a toss-up between the fountain and sushi. Don't overthink it, Hank. Cool. I should get back to my work. Shredder's Wait, you showed me how to do a laser flip on the skateboard today? You can't find it ready for the video.更否认涉及任何滥权或者挪用公款的行为。他抨击反贪会公开来发布这样的寻人通告，就是要让人感觉他是有罪的，而且正在躲避当局。这个做法很过分、故意而且可能性。This is awesome. 生期面临不必要的危险。先指出，他没有影响或者走读政府对开门信徒的合作决策，并且强调他从来都没有现在还是人流放者一点都会让犯错去列。攻击和鉴于反贪会在没有事先联系他的情况下，公开宣称当局正在侦查。资源把事实上查的是正确的事实。从这一项合作当中，无论是一个问题，而非是协助别人合作的人，然后在这里政府拥有充分的资源。 Wanna ride the mower around? Let's take it for a spin. 在这些情况，目前人在英国工作，最后发现他并没有后遇，他的银行账户里并没有11万级仅少量现金和信用的账户，不算他拥有的半场型豪华米家以及 I need a grape juice. I was doing something. 那这件事透露，当年自己在英国念書的時候，他因為搬家案再次碰壁，其中的學生因為擔心政治風險而不敢參與抗議，但是他仍然
女性的身份去推動討論，希望可以讓國際社會關注大馬的不公。即使是一名台湾理想愿意為政府服務的人，但只要站在政府的對立面，就可能會成為目標。 What's your favorite way to spend a Saturday? Let's get more than Just one taking plate. the day off to spend time with my niece. 他仍然不後悔，因為能夠為國家服務，依然是他人生最大的榮耀。長篇文化之後， Can I eat my ice cream in the pool? 父子讓他點出10個日本隊長張學友，其實也在海南隊站在更長的近他一門混血的遭遇中角色其中。但是一方最大的原因，也就是他对反抗队发挥公道攻击的同一天。虽然首相重击被任，但本政府面对阿牛控股案的態度只有事前標準。在人生也認為，他之所以會成為反抗隊的調查對象，就是因為他有讓兒子的保險。因為反抗隊攻擊他的前助理的操作，讓菲茲後來在社交媒體公開地發帖說，反抗隊的做法背後涉及了政治操作，而所謂11億元級的財務責任。 I think I heard the hot tub firing up. 更直接的關係，因為後來跟韩國民主首席執行委員会的持有人会面的时候，就是在公告12點2個字，相關事務的人12點3個字。What's your favorite thing to throw on the barbecue? Triple stacked cheeseburgers with hot sauce, of course. Time to head home. Park's closing soon. Kulit kering, berminyak, tak stabil, jangan risau. Duduk menjadi 正常的调查程序描繪為針對個人的迫害，這是毫無根據且出於惡意的。他也不是執法行動的受害者。自己拿出來了，哎，立定啊，立定。人在